Kardom jirpo atum, aphrangsi neli video kelang arat atum an aphan pusitame di kardom pajirponlo lapen ke pini avideo abang ke di kesikjit alam mate di kabuji dam nangji mate kachini dam nangji ta itum kenangsot. Non abang ke di video abang arji padingde pin pen video abang le pangchengpon nang. Itum Karbi Anglong along pusitame di YouTube channel abang ke dopiklo, anuttin amobile along pusitame di YouTube channel abang ke chingpurep si onglo lapen ke isi pen pudam pote YouTube channel abang ke di lapocket ayo le lapocket di thap krai asonsi mandetlo YouTube channel abang ke di anuttin along, anuttin apocket along ta YouTube channel do ke di lasonsi mandetlo. Sita la-an pin a YouTube channel ke-ong le kopi pusi monit atum aphan mesen mesen alam thanpon thek abang ave mate di avi bar atum aphan mesen mesen alam kethanpon pu lapuson a channel avedetlo lapen ke inut banghini atum a channel do sita halatum a channel abang ke di kasupport dun abang avethudet lapen ke support dunji kali si di comments ta meme henono lasonsi di pidun churong lapen ke pini ne comments di pidun churong ti lapen abang ke hala video ka-upload ver mate a channel hemphu sitame di aning oilak mate di demotivate det pai di klem ingtungsedet ti alam abang ke lasonlo. Lapen ke non abang ke kopiloma la viral video hedi bang aphan pining tipdun pet hedi pa-viral ta pa-viral pu lason atum a channel dopik non abang hedi. Lapen ke lapuson a channel lo pute nangtum avi bar ta kopilo nangcharlidun pa lake nangtum ason thotsi nangdunpo lapen ke. Na halatum ta hedi nangtum along kaike nanglangdun ver atum pusitame di lasonsi pa-viral ta pa-viral pu bo alam ta hedi. Lasi di YouTube channel ingpulo pute nangvi bar atum aphan mesen mesen alam thanpon thek nangji lapen ke bang aphan mesen mesen alam paklangpon thek nangji. Lapen ke nangvi bar pusitame hedi nang along kaike nanglangdun ver atum pusitame hedi nang video kelang pensi motivation longlo pu lason hedi pachipupon longning lapen ke neta halaso channel along kelangdunsi motivation kelonglo ko neta lasi di ne channel ta ke grow dunlo neta pu hedi lason alam abang hedi atum pachethanpon thek ning mate hedi thanpon thek nangji itum pusitame di. Lapen ke non abang ke lason a channel abang ke ave mate di dochit pusitame di kasupport dun abang ke ave mate di comments meme no comments di pidun churong ti. Lasi di kadokave arat aphan pusitame di kochuningrilo labangso avideo hedi nangli jirpo jirpi atum aphan pusitame di share tame lapen ke hedi non abang ke di ne nangtum aphan YouTube channel isi a YouTube channel nangkokri piponji kangtung do nangtum aphan hedi. Nangtum aphan hadak abang ke di A to Z hedi ne nangtum aphan nangkethanponji kangtung do lapen ke non abang ke nangtum abang ke lason ali mate di non ka-upload non mat viral feed ning lason ti mate di lasi di nangtum hedi meme henono ason pat hedi upload aret ti alam abang ke ne nangtum aphan nangchini alam abang hedi. Lasi pini avideo abang hedi pansi kangtonlo, kadokave arat aphan pusitame dome thangme, kardom.